Iro mangataka milatsaka député koro ilany adjoindro mitondra ry. Fa le jour zegny ro igny voaroaka miala ma place ma ministre ro. Iro mandeha mamonjy le toeragna ro nalany ro ma député ro. Fitambaran'ny député lelany on ro mifidy premier ministre amizay. Iro fa beaucoup bizarre Madagascar, hein? Vraiment bizarre. Raha misy zone boka mivovao hitako. Iro ministre jiaby agnabo place ary zegny samy magnatony tanina viany ro milatsaka député. No nino? Vaka mila mazo majoration zegny le TGV. Atero fa no fa ministre monga la place de député, double fonction. Donc pour za am réseau fo jiaby. Bonjour abak jiaby réseau baka jiaby lagalety ato agnaty alanety. Aha. Zahi latsaka kune homar konaro kenaro satria kenaro hana ilatsaka député magnarigny jera le tsy mahitsy regny de trofotrofahako amizay lavaravaka jiaby aminany amizay maharegny ke amitsika Madagascar fo zegny sambako nahita hatry zay nibiafany masoko anao fa ministre mandeha milatsaka député koa donc zegny double fonction si je comprends bien zegny tokony vagna koa zegny lalagna izy koa zegny anao fa police anao automatique mety magnano zandaro sady zandaro hala garde des forêts anao zaraiky fo karaha mahefitra dimy zegny pitrika postinao zaraiky aminakady atria matoa ministre alatsaka député amin'ny tanana misy izy donc tokony hafa koa zegny police na gendarme milatsaka ino magnano zandaro sady zandaro hala sécurité iro fo zegny miramasy voatra le voky ihany vokisina tokony karaha zegny anao koa zay fa lafika examen police anao tokony fa misaotra automatique koa anao gendarmerie ary tokony fa misaotra automatique koa anao juge amin'ny tribunal ary jiaby zegny anao multifonction quoi multifonction Madagascar les yeux du monde né Madagascar non on sait qu'on est bête mais à ce point là vraiment oh là là ça dépasse les bornes ça dépasse la limite de la raisonnable miti la limite de la raisonnable miti dépassé tsika firenena mikambagna jiaby zao fa manasa tagnana fa miteky mitankisatra fa miala ro jiaby fa ils ont su depuis tout ce temps que les Malgaches sont des cons mais là ils dépensent les cons ils sont complices que les cons Rakarazeng ayeke anao ministre mandeha milatsaka député hitako ro rantiranty na boka ny vaovao taony moaly hala c'est du jamais vu baka azo majorité ty fongovagna lalampamirenana ty ridondrona ke anjaranareo gasy an-tanàna fa tsy an-tanàna agny zay fa voavolagna sanandra modia ty mipetraha ty zay tsy mody agny boka mahazo ny raha fa nareo midoko ao fa mamony jaly mamony lavage de cerveau fa pare boka zao handrasandrasa vary hely lambalamba vao hely ivanga holo koa vangaigny boka nareo io vangaigny nareo karaha tsy aiky madinika koa fa miagna bonbon mitomagny fa motro ranomaso fa pare fa câlin ary avô bonbon hely mokary hely fa mipelipeliky za tsy volagna nareo za fidy olo tianareo fidianareo olo tianareo fidigny jiaby fa aleva honogno volagny tsoky bebebely zay aleva honogno tsara aetany tsoforanao ndraiky aetany agnatsoforanao vato zegny raha mila legny honogno ke io fo ministre mandeha mitanana navieny milatsaka député non mais on est sur quelle planète là planète fahafiry pitrahantsika Madagascar atsika ty combien de planètes fa tsy amin'ny Mars ndraiky Jupiter koa io grave ke zany de latsaka député za aminareo dossier naga fa napetrako rango haligny nakapaka mandeha magnaraka farafara député magnarigny jerin'olo tsy miarigny ary magnamia zay tokony amiagna io tsisy asany gradinao anao koa magnaratsy amin'ny position anao chargé zegny le raha ko raha ataonao fa tsy aminany anao mahazo anao na misy grade anao na tsisy grade ke vidéo nataontsika niany za nagnano vidéo marandraindregny za fa du jamais vu ceci cela nilaiko zegny mba misy olo nahelalagna mbo nivolagna drako ty hoe raha volagninao zay tsy aminany tsisy olo nivolagna zegny tagnatin'ny direct igny tsisy olo nagnano commentaire satria nagnino tsisy lalagna hainareo ndray raiky tsy mahay lalagna ke nareo mpianariko hitanareo
ministre za jiaby mandeha faritra nany milatsaka député zegny le koragna nataoko taminareo za mba ilatsaka koa izy boka teo raha tafanatare anareo tsy atorogna tapalalan-draha fa lalagna raha io ho za tamile nahazono ke azavaiko aminareo le raha karakory ilalagna io n'existe depuis fa tsy ranagna tagny lalagna zegny hoe ministre afaka milatsaka député am faritra misy izy afaka milatsaka député amizay tanteny latsagna satria nagnino hitantsika gouvernement tamdigny tao loso igny impirina loatra ministre izy impiry izy nanolo ministre boko lany gouvernement anazy donc zegny iro mangataka milatsaka député igny ko ro igny lany adjoint ro mitondra ry fa le jour zegny ro igny voaroaka miala ma place ma ministre ro iro mandeha mamonjy le toeragna ro nalany ro ma député ro lalagna zo ndre ndafy aty raha zegny lalagna za tsy magnano politique papa fa za magnazava io boka mampivara ilatsika gasy ya ministre latsika député raha tsy logique non c'est la loi vivante raha zegny lalagna velogno tu vas me foutre la paix s'il te plaît lalagna velogno raha zegny fa za tsy magnano politique fa za magnazava ka iro managna droit milatsaka député satria fitambarany député lelany io ndro mifidy premier ministre amizay iro député lany io amizay ndro mifidy premier ministre zegny aviandro managna droit milatsaka o député ro ministre aby io fa zo zegny tsara ny pratiquer ala jiaby zay fa zo ny pratiquer ndro raha io satria avantage ho andro avantage be ro ny pratiquer ndro le raha agny baka zio voilà za tsy magnano politique za tsy à gauche za tsy à droite za tsy ambony za tsy ambany je suis dans le juste milieu va dans le juste milieu que lalagna zio lalagna misy droit mihitsy ro ministre milatsaka ou député ny tanàna misy izy na député ny place tiany latsagna hitany malany izy ils ont tout le droit satria izy io lalagna depuis des années ndary raha tsiraka jiaby nandalo teo igny re Zafi Albert lalagna io fa nipetraka tao fo fa tsisy pikitiky fa mi gouvernement tsika zao hitany koa maromaro regny ro ministre aby miprésenter fitondragna anany obligé baka izy azo majorité satria ro ministre andesiny fo ilatsaka ry baka ho azony baka majorité zay refa automatique lalagna io fo ny foaziny ny pratikeny miaraka miasa amin'ny mafiamba nareo so mama io tsokoriny ziska tainareo agnatin'ny kibonareo mbala boakany ka hoeny aby zegny fo raha tiako tafitafiagna zavaigny amitsika fa lalagna zigny zay navako dalagna anakahy za mba ilatsaka eo za taminareo za igny miambigny correction tsisy nagnano correction donc amiako la vérité fo anareo ndray tsy micorriger amiako la vérité zegny ny tegna izy aminany lalagna zio ils ont tout le droit milatsaka député le jour amizay ro tsy matana place ndro ma ministre ro ry ro mandeha mipetraka amy seze ndro ma député ro amizay agny zegny raha io lalagna misoratra agnatin'ny boky io na jusqu'à ndafy aty misy zo satria fitambarandro député jiaby io ndro mifidy premier ministre assemblée ndro mifidy premier ministre zay raha tsy misitiky amitsika ke aza misaotisaoty ny tension fa gouvernement tsy manjary non lalagna fo izy ampiariny io ndraiky tegna lalagna izy ampiariny io fa olonany nataony maromaro iska faritra zegny fo olonazy nataony maromaro amizegny izy mahazo majorité ke bonne élection lera fidianagna zaho samby olo fidy olo tiany samby mandatsaka vatonany pari bako fo samby mijijy avokany nataony toutes celles enfouies dans mes draps j'ai tant besoin de toi de ta peau de ton corps. Oui, je t'en prie, reste avec moi. Je te veux dans mes bras. Ah, drap, tiens, la mihina zo. Zegny fora te quando azavegny amitsika raha makasiky vidéo nataoko teo nagnino ma ministre milatsaka député lalagna velogno misy na andafy agny na ty na ie io lalagna misy ils ont tout le droit milatsaka député satria irô fo koa nifidy premier ministre donc rô mahay zao volo fidindrô premier ministre zegny aviandrô managna droit milatsaka député lalagna izy cette douce mélodie qui rythme mon cœur et m'envahit de bonheur que zegny fo tafatafa zany tsy agnano tafatafa maro fa mardi soir maretitsy l'école
Madame magnano wedzi comme d'habitude. Ia député ko mazo magnano maire. Lalagna zegny legny place votananao fo baka tananao. Izy koa fa tsy lany amin'ny araiky igny, tsy tafipetraka ela ry anao. Anao mangala le poste me tandify anao.